Ditabok gue sekali udah lo. Den, Ada apa kan? Ambil sisir, ambil sisir. Nah ini kan orang ya, bener nih kan orang perempuan kalau gemuk begini pantas jangan kayak bini Pak Mali tinggal tulang doang. Bagus. Ambil sisir. Ini Iya, kenapa Pak? yang tinggal di sini Yang mau ditinggalin di sini. Bisa nyanyi? Bisa, Pak. Bisa ya? Bisa. Ini Kenapa Pak? Kita emang gitu. Amir gatal kali ya. Lu mah lu. Gak boleh gua senang sama sekali lu. Orang lagi action tahu aja lo. Action mah begini jangan kegaruk begini. Saya kebetulan lagi. Kenapa Pak RT? Kan jadi saya bukan Pak RT. Bukan Pak RT. Yang budak, saya Pak Amir. Oh iya, ya Allah Pak lupa. Ini sih gak bercanda melulu berdua. Enggak apa-apa, Ma. Itu bisa Siapa jadi. Mama? Mama lagi. Yang mana Mama? Mama jangan kecewa papa, awas. Sampai lupa Woi, tuh. papa. Iya Pak Amir. Kita emang duda. Oh, sama dong Pak Amir. Saya juga. Saya. Lupa jadi gue. Maaf, maaf, maaf. Enggak apa-apa, biasa itu mah biasa. Mulainya ngambek deh. Gini nih Pak Amir ya. Untuk sementara ini saya tinggal di rumah Pak RT Bolot dulu deh Pak Amir. Enggak diapa-apain enggak? Wah ya Allah Pak RT Bolot kan orangnya kan kayak begitu. Heeh, diapain aja kalau malam? Kagak nggak ada apa-apain. Nggak diempet-empet Paling nggak? Enggak. Oh, enggak. Ya paling dia kita empet-empet. Oh. Terus Pak Amir ya, nanti kapan-kapan saya tidur di sini deh. Boleh sekarang sekarang. Jangan dong Pak Amir, Oh. ini masih banyak. Menginap di sini? Iya. Ah. Ntar kapan-kapan nggak sekarang. Oh, kali sekarang. Enggak. Jangan ngomong dia mirip gue yang ngomong. Udah gitu saya serahin nih yang namanya si Nina Pak Amir. Saya minta tolong dijagain baik-baik. Oh iya iya. Nih orang tuanya jauh di desa. Siang. Oh, tamatan SMA. Maknya saya bapaknya sampai cakep amat. Bapaknya laki, maknya perempuan. Lah, namanya ini emaknya kebo. Bo, Nah, Nina, ini Perut aja deh. kalau boleh saya tahu ngomongnya Sunda apa Melayu? Indonesia. Indonesia. Oh, Indonesia. Kampungnya di mana? Kampungnya, Jauh. kampungnya di mana itu? Sono di daerah Condet sono tuh. Oh, tempat condet tempat banyak salah. Bukan, Condet sono Jawa Timur. Jawa Timur. Nggak tahu lo, Jawa Timur mana? Lu mana lo? Makanya sekolah penting. Lu di mana Jawa Timur? Mana lu Jawa Tengah? Ya, Jawa Timur. Jawa Timur, Bogor kanan. Salah, eh. Oh, Jawa Timur, Bogor kanan lo. Semplak. Emang gua tahu. Nih, Pak Amir. Iya. Pokoknya saya titip deh si Nina ya. Oh, jangan khawatir, jangan khawatir. Sebentar ya Pak Amir ya. Heeh. Nin, Iya, jangan bikin Bu. malu ibu ya. Iya, Bu. Heeh. Maaf ya Pak Amir ya. Kok pakai ngomong pakai Enggak, iya, namanya- ngomongnya pakai koni gerak-gerak kok. Ya namanya kita kasih instruksi sama anak buah. Oh, iya, gitu, supaya yang Pak benar Amir, gitu ya. Jadi ya mudah-mudahan Nina bisa bantuin apa keperluan Pak Amir di Iya, sini iya, deh. iya. Begitu ya Pak Amir. Iya. Iya gitu kalau gitu saya pamit dulu deh Pak Amir ya. Iya, makasih. Nih, Bebe aja kerja di sini ya. Iya, Bu. Tapi Pak Amir sebelumnya saya minta maaf nih. Kenapa? Boleh nggak yang 3 bulan gaji saya ambil dulu? Punya di sini. Oh, boleh, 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 Heeh. boleh. Ah, pici gua kemana? Apa tadi suruh taruh? Oh iya, gua lupa. Ganti Pak Pici pensisir menyisir Iya, lagi. iya. Sebulannya berapa? 150. Itu kan pertama. Entah kalau lebihannya ya terserah Pak Amir deh bagaimana. Murah, Iya. murah amat. Iya. Jadi 3 bulan berapa duit? 3 bulan jadi 4,5. 400. Nah, 50. Ambil semuanya buat Bu Fatimah. Ya? Alhamdulillah. Kalau bisa jangan balik-balik lagi Bu Fatimah ya. Lah kok begitu? Eh bukan, maksudnya biar lamaan dikit gitu. Ya. Bebe Neng ya. Iya, Bu. Aduh pakai sun. Ya, Assalamualaikum. Pak Amir. Waalaikumsalam. Itu Apa itu? kalau umpamanya saya sun begitu pagi-pagi Nggak boleh. boleh Pak Oh, Amir, boleh. bukan muhrimnya haram. Haram. Ya, Bang. Eh enggak. Lu ngapa lu? Ma, Papa ditinggal. Apa sih? Ya. Pamir, dadah Pamir. Nina, dadah. Papa pulang dulu ya. Ya, ya masuk, masuk, masuk. Apa? Asik. Tangannya misalnya jauh banget tuh. Walaupun hatiku merana, Pisah dong, pisah, pisah. Nah, Bisa jauh. Nah. Nah, tuh bagus kan, Bu? Bagus. Tangan dong. Aduh, gimana, Bu? Hebat bener hebat. Boleh nek, boleh nek. Boleh. Mak, boleh mak. Coba sekali-sekali, Mat. Bilang mana nenek lo? Lu brandeng gitu. Coba coba. Brandeng. Nah, Nah, Pak Hansip, ya. nih dipotret nih. Yang ini nih. Iya. Yang ini. Yang ini selepet. Kasihan ibu sama cucunya kok begitu. Cakep bener dah. Bu, karena ibu sudah melihat sendiri penampilan anak asuh saya. Iya. Jadi ya, tentu ibu kan ngerti sebagai administrasinya. Ngerti kedalin aja jangan malu-malu. Jadi maksudnya gini, Bang Nori. Nah, yang dimaksud sama ibu ini administrasi, tahu ade artinya administrasi. Bukan Adi. Hah? Bukan administrasi. Ya, gua aku yang diajarin. Kalau salah, Lah, salah. Salah ngomongnya. Administrasi. Iya, ini Oh. tadi. Enggak, soalnya dia keserimpet dong giginya begitu. Ayo. Ya, Jadi gini, pengertian lah, Bu, maksudnya. Jadi saya minta 3 bulan gajinya dia dulu. 3 bulan Iya. gajinya? Iya. Kira-kira berapa Satu bulan? bulan 150. Jadi ibu kasih saya 450. mahal amat. Ya kalau mau, Bu. Dari mana duitnya, Mak? Lu diem-diem aja, itu bagaimana gua? Mana gua? Tapi duitnya mana? Makan aja susah. Nggak tahu lu, gua di bank duit gua. Gua nggak nyimpan duit di rumah. Dari mana, Mak? Dapat duit Nah, kalau di bank. rumah malu, banyak kecik, banyak apa. Dia naruh di bank. Di bank. Tapi bank sekarang nutup. Tuh. Gua kalau ke bank gini hari mana sempet. Bisa aja. Bisa saya terima, Bu? Bisa. Berapa sih? Ada duitnya, Mak? 450 dalam 3 bulan. Dalam 3 bulan. Ada nggak duitnya? Ada. Oh, jangan bikin malu. Lu kan cuma rewel doang lu. Sudah. Kalau mau ribut ngempang sono. Saya jadi nggak enak loh, Bu, gara-gara ini. Enggak, bukan. Ini emangnya begitu orangnya rewel. Sabar, Bu. Bukan, ini sombong orangnya. Oh. Sombong, sombong. Gimana, Bu? Ah, boleh, bisa. Bisa. 450. Lu mata duitan lu. Kok Pak banyak duitnya? Lah gua masa gua bilangin lu, kalau gua bilangin lu kapiran duit gua lu. Lah, Ambil di bank ya. kalau gua lagi tidur lu pirit. Pirit. Ini. Terima kasih banyak ya, Bu ya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat yang kerja di sini. Amin. Mamat, Ya. jangan nakal. Ya, nanti kalau misalnya susternya mau apa dikasih, Kasih gitu ya. Jangan kasih busi, jangan. Ya, Ada. kan Mamat ada busi, ada slot baker, Macem-macem jangan ada. Ya. Kamu kerja sini baik-baik, Iya. ibu tinggal dulu ya. Ini gajinya ibu simpan dulu, ya sayang ya. Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu. Saya terima kasih banyak. Ya. Permisi, Bu. Iya. Maaf, jangan Ya. nakal ya. Ah. Ding, ding. Saya pamit ya. Ah, Bu Nori. Bareng ya? Jadi saya, loh, Habis gimana? kan Papa sudah janji sama Mama. Oh, itu istrinya. Ya, baru rencana. Rencana.